Sa zadnje strane možemo pogledati da je traktor opremljen sa donjom klatećom poteznicom i sistemom kačenja u 3 tačke, znači toplingom i podiznim polugama kategorije 2. Podizna moć ovog traktora je po proizvođačevoj specifikaciji na vrhovima kugli 1400 kg. Takođe možete vidjeti da postoji jedan par hidrauličnih izvoda za pokretanje hidrauličnih cilindara dvostranog dejstva. Samo da napomenem da ovim parom možete kipovati i prikolice koje posjeduju hidraulični cilindar jednostranog dejstva, odnosno prikačite samo na polazni vod crevo i prilikom pokretanja ručice ulje će ići prema prikolici. Prilikom vratanja ručice ulje će se vratiti kroz isti ovaj vod. Takođe vidimo i sedmopolnu priključicu za električne instalacije. Kao i kardansko vratilo koje može da isporuči 2 broja obrtaja kardana, 540 i 540 ekonomika. Pored njega možete vidjeti i nivo ulja u hidraulici. Takođe, kočnice su potopljene diskosne i potopljene u ulju, što bi rekli mokre kočnice.